19 August salmari tang salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani salo Wakhinagar Bujungnogorni kwrwng kwrwng rwngnogo rwngsrwngnairokno EM Runiel Debbarma thangwi chubakha tei aro thangwi manjakha YTF ni Dipok Debbarma, bwrwi bodolni wngwi Sagorika Debbarma. Lampra Goria bodol rwngnogo rwngsrwngnairokni bagwi achukthaibo bakjakha. Haini bagwi rwngnokno twijlwi tongnai Budrai Debbarma khatungmani bisingtwi tamo sakha khnaui naidi. Bureau Report, North East Tripura. Tabuk chwng chini program start khlaimani phaikha, chwng tabuk. Tini chwng joto sio, chwng 19 August tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal. O achaima salno rwgwi chini Tripura hasteni joto amchaiono bini birthday no rwgwi dal bidal program khaijagwi tongo. Tei omoni ongo hisabe chwng tabuk oro UD Nagar BC khobjago oro Goredia Hati. Tai haino hai chini je oro school Lampara Goredia Rwngthai School nogo chwng tini oro ang ani sak bai thangwi oro 50 benches rwkha. Oro mot 80 students tongo, 80 jon student tongo, class 5 jora school. Hingkhe haino hai bwskang salobo o school ni bagwi tamo khaiman ang chubanai bwskang salobo. Tei omoni swkangbo bibinno MDC fund twi bang bongni guitar rok ba jekunu harmonium rok bo rwkha. Tei phainai salobo je nangmani je chuktwi ani chuktwi ang rwnai, help khainai. Tei tini o jaga student rokno nugwi onek kha thangkha, karon ki borok je Goredia, je Lampra Goria bodol, borokni je sara Tripura no dike school koyekta branches tongo, bong borok hai kheno o jaga chwng chwrairokno upliftment khailai tongo. Obono jeswk wngsak ang ani sak bai thang chubai phano jeswk wngsak o kokno bini sanai tei oro tini 50 benches rwkha, tei phaini salobo je chuban nango chuban. Je EM nongno jeta kwrwini jorao obo hai khe bench rwphaimani, hoito ba chubamani, bahai rok kha rok ma tongkha, nini bwkhak twi. Puilano tini 19 August chini Maharaja Bir Bikram achaimani sal. O salo chwng chini Lampra Goredia bodol bai chalokjak Lampra Goredia Rwngthai School nogo chwng 116 tomo jonmo dibos palon khai tonglaio. Tei belai kheno tongthokmani kok, chini Honorable EM, PWD tei RD department ni tini oro phai manjak phaikha. Tei oro chati satrai sogwi tini oro cake bwra laikha. Tei aboni bisingo chini o school ni bagwi chini Honorable EM ani je gana tongnai Brunel Debbarma, bo o school o 50 bench bo dan khlaikha. Ang bagwi belai belai khe bono paiphlaiya hambai ma yapharo. Emne bwswk class jora rok? Oro tabuksa jora class 5 jora choli tongo. Ar bobishoto chwng teibo class barinani uansukjak tongo. Aboni bagwi chwng jotto nangmani chaitolai tongo.